basasazi bakwavukani ngumvandaba lo phantsi ecofimva ndithi make ndihlomle kwicandelo okanye kwicala lolwaluko. Umthetho okhoyo obekweyo wolwaluko asiwusebenzi ncam. Into esimoshayo singabazali, singabantu abaninji abaye babheke calanye, abanye babheka ngapha abanye babheka ngapha. Umzekelo, urhulumente ipasisile into yoba xa kusoluko makungaselwa tywala, makungasilwa tywala, kodwa zinto asizenzi singabantu. Kukho into ekuthiwa ngumgubo, asiyiyeki, siyenza ngendlela nje esicimba iphucukile. Siseza abantwana besaluka, siseza abantu kule nto ekuthiwa ngumgubo. Abantwana bagqibele besilwa kuloo nto. Yile nto ndithi ke umthetho asiwenzi ncam ngesizathu soba sibaninzi. Iyafuna le nto xa kusoluko kubekho amagosa karhulumente ahamba kwezo lali nentibeve atshekitshe into yoba kulaa lali yakuzolitsha mangapha amakhongolukayo. Kubekho abancadi, kube ike inyosi ke ilume umntu uze bayiyeka abantu le nto de kubethu umntu nothi ngedlanza ngomthetho. Mhlawumbi ingaphela le nto yemfesana yokuseza abantwana yokwenza utywala kusaluko, kuba utywala buyingozi ebantwaneni bethu, buyingozi nalapha kuthi singabazali. Into ngaske iyekwe ke le nto ngokupheleleyo, amagosa makahambe ilali. Ungathi ke tatam njengento okokubana isizini le iqhuba kuyavakala nanjengendlela ubuthetha bakhona osele nithe xa nijonga njengootata belali naqaphela into okokubana khona abazali abaqhuba nokwenza esi sihelekhu sonika abantwana utywala? Baninji. Imzekelo, le group seyalukile. Xa ninotshekisha ngurhulumente, abazali baseza abantwana utywala, baseza utywala even bona, means that utywala buba khona. So loo nto leyo ithetha uba abacancathi kule migomo ibekweyo? Nabacancathi, bayatyeshela. Yilaa nto ndikhuthaza into yoba ingase urhulumente akatshintshe ikhasi, kubekho amagosa ahamba apha ezilalini de abekho nakulo mzi wolukwayo, abekho ancatshe. Kungebi kalo nina abantu bokuhlala anincedisi ukubaxela aba bantu? Nanjengoko sisazi uba akhona wona amagosa, urhulumente uyasebenzisana neenkosi, uyasebenzisana namagosa karhulumente amapolisa, awezempilo njalo njalo. Akungebi ke ngoku into isheke apha ebahlalini? Isheke apha ebahlalini. Wawuthetha wawumisa loo nto ujonga kakubi kwangabahlali, kube neentethe ezirongo eziza kuwe. Yilaa nto ndithi ingase amagosa asolokekho full time. Alright, ilizwi nje lokugqibela tata? Ilizwi lokugqibela endinolibeka, bazali masikhathale ngabantwana bethu, bazali masikhathale nangeziqu zethu, kuba utywala abukusindawo. Utywala ndawo uba kukusindawo uba paralyze ngenxa yotywala, nabantwana bethu begqibela bebhubha ngenxa yotywala. Sigxeke iingcibi, sigxeke namakhankatha selepha imhlasele laa nto ebeyenzile. Ingase ke siguquke. Xa ujoyina icawu uyazeka ezinye izinto, uhombe icawu.